Дунейы зындгонд лингвист Абайты Васойы хӕдзар-музейы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ахӕм темӕйыл: Хетӕгкаты Къоста, гоймаджы арӕнтӕ ӕмӕ йе сфӕлдыстады ӕнӕсӕфгӕ актуалондзинад. Фембӕлды хайад райстой Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Йӕ раныхасы Абайты Васойы музейы директор Остъаты Мадинӕ уазджытӕн радзырдта музейы сырӕзты тыххӕй. Дом, этот музей сгорел в 2008 году полностью. Это был финский домик, он сгорел полностью. Естественно, сгорели экспонаты тоже. Вот, поэтому все приходится восстанавливать с нуля. Вот. Этот дом был отреставрирован, значит, и восстановлен в 2000 году, нет, в 2020 году, и в 2021 году в феврале его открыли. Вот. Ну, экспонатов особо здесь не было уже, как я сказала, поэтому я очень благодарна нашим северным братьям, особенно руководству СОИКСИ. Вот. Они мне предоставили в прошлом году архив Василия Ивановича Абаева. Вот оттуда мы отсканировали определенное количество материалов. Республикӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы администрацийы кусӕг Бигъуылаты Людмила радзырдта Къостайы тыххӕй ӕмӕ цы хъӕуы саразын, цӕмӕй ирон ӕвзаг хъуыса алы ирон хӕдзарӕй дӕр. Къостайы кой хъӕуы алы аз дӕр, алы бон дӕр. Уӕртӕ фыссынад куы нӕма уыдис, нӕ фыдӕлты фыдӕлтӕм дӕр, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хӕдзар нӕ уыдис, мӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ чи нӕ зыдта. Уымӕн ӕмӕ сӕ дзыхӕй-дзыхмӕ кӕрӕдзийӕн дзырдтой ӕмӕ сӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ зыдтой. Уымӕ гӕсгӕ йӕ зонын ӕй хъӕуы, уый аразгӕ у хистӕртӕ. Йе мах куы рымбырд вӕййӕм, мӕнӕ районты куы сымбӕлӕм, уӕд нӕ фӕфӕнды хистӕртӕ куы рбацӕуиккой. Мӕнӕ скъоладзаутимӕ куы сымбӕлӕм, студенттимӕ, уӕддӕр хистӕртӕ. Абон хистӕртӕн дзурын хъӕуы патриотизмы тыххӕй дӕр, мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй дӕр, Къостайы ӕвзаджы тыххӕй, цӕмӕй уыдон сӕ хӕдзары дӕр, сӕ кӕстӕртимӕ дӕр, скъолайы дӕр кӕстӕртимӕ дӕр арфдӕр кусой. Цӕгат Ирыстоны регионалон ӕхсӕнадон организаци Хетӕгкаты Къостайы номыл зонадон-культурон центры сӕрдар Ӕлборты Иван бузныг загъта йӕ хуссайраг коллегӕтӕн ахӕм хъарм ахаст ӕмӕ хорз бацӕттӕгонд фембӕлды тыххӕй. Ӕз Цӕгат Ирыстоны нӕ райгуырдтӕн, сбахуыдтам дӕн. Ӕмӕ уын зӕгъдзынӕн, уый мӕ фыд нӕ зыдта кӕсын дӕр ӕмӕ фыссын дӕр, фӕлӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй бирӕ кӕцыдӕрты зыдта. Мӕ сӕ гъеуӕдӕй фӕстӕмӕ мӕ сӕры мидӕг сты. Фӕлӕ уын арфӕ кӕнын, уый дӕр уый тыххӕй дӕр зӕгъдзынӕн, фӕлӕ уын арфӕ кӕнын, мӕнӕ ӕрбацыдыстӕм, мӕнӕ афтӕ ӕнувыдӕй кӕй бамбӕлдыстут, рӕсугъд аив ныхӕстӕй, уӕ цӕстӕнгасӕй, ӕй мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди, мӕ уын арфӕ кӕнын фыццаджыдӕр сымахӕн. Уый ма ӕрдзырдта не хсӕнад ӕмӕ адӕмӕн мадӕлон ӕвзаджы нысаниуӕджы тыххӕй. Мӕнӕ Къостайы тыххӕй кӕй дзурӕм, уый, ӕвӕццӕгӕн, абон стыр актуалон у. Уымӕн ӕмӕ Къоста уыцы рӕстӕджы 150 азы, ну, 165 азы рацыди, фӕлӕ йӕ тӕккӕ лӕджы бынаты куы уыди, уӕд фыста фысгӕ ӕмӕ уӕд цы фыста, уыдон абон дӕр сты стыр актуалон. Алы хъуыддаджы мидӕг дӕр куы сӕм ӕркӕсай, уӕд абон сӕ йӕ чи у хъару, уый кӕстӕртӕм куы нӕ хӕццӕ кӕнӕм, мах уыцы цы нывтӕ ӕвдыста йӕ ӕмдзӕвгӕты мидӕг, йӕ романты, ну, Фатимӕйы, уыдон иууылдӕр абон махӕн сты нымаинаг ӕмӕ сӕ хъуамӕ нӕ кӕстӕртӕм фӕхӕццӕ кӕнӕм. Иу ахсджиагдӕр Йӕ раныхасы нӕ республикӕйы культурӕйы министры хӕдивӕг Дзеранты Джульетӕ банысан кодта Къостайы ном кӕй нӕ рох кӕнӕм, фӕсивӕдӕн кӕй ахуыр кӕнынц йе сфӕлдыстад, нӕ театры репертуары кӕй сты йӕ уацмыстӕ. Мӕн фӕнды зӕгъын афтӕ, Къостайӕн мах кад кӕнӕм нӕ бон куыд у, культурӕйы кусджытӕй мӕ фӕнды зӕгъын. Ас йӕ юбилей у, фӕлӕ махӕн ӕрвылаз дӕр Къоста нӕ пъланӕй никуы нӕ хизы нӕ культурӕйы кусджытӕ, нӕ клубтӕ, библиотекӕтӕ, театр уа, уӕдӕ нӕ ансамблтӕ иууылдӕр Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ алхатт дӕр сӕ программӕйы сты, сӕ репертуарты сты. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ банысан кодтой, ахӕм мидисджын ӕмӕ цымыдисон фембӕлдтӕ кӕй хъӕуы арӕхдӕр уадзын. Четгъуты Регина, Бететы Алим, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд, абон.